Ӑсатса яр. Юрлаканӗ Владимир Михайлов, Тольятти хули. Халӗ сцена ҫине чӑваш халӑхӗн паллӑ ансамбльне Улах ансамбле чӗнетпӗр. Шунтал районӗ, Тӑварӑм ялӗ. Руководитель, заслуженный работник культуры Российской Федерации Елена Ивановна Артюкова. Самарской губернии. В рамках этого праздника, этих праздников, а точнее Дней чувашской культуры, которые проходили вчера и сегодня проходят, состоялось замечательное событие. Вчера в центре города Самары, на Самарской площади, на доме, где жил, прожил 17 лет классик чувашской литературы Влас Захарович Иванов-Паймен, была открыта мемориальная доска. Это был первый редактор Самарской областной чувашской газеты «Колхозник». Это был председатель Средневолжского союза писателей. Работал преподавателем в Самарском государственном педагогическом университете в 30-е годы и 18 лет просидел в сталинских лагерях, был репрессирован. Наконец-то осуществилась наша мечта. Есть памятник, есть памятная доска. Мы можем вас пригласить в день рождения. Это в конце декабря. Улица Самарская, 203. Сейчас жюри проходит совещаться. В течение 15 минут они бурно и активно будут обсуждать, кто займет первое место, второе место, третье место нашего фестиваля. Хотя, я думаю, все песни были исполнены на самом высоком уровне. К сожалению, не всех желающих мы смогли сегодня показать вам, потому что желающих очень много. Мы знаем, что край, где живут чуваши, это край 100 тысяч песен, и все песни нам не перепеть ни за один, ни за два, ни за три, наверное, и за месяц. Поэтому мы вынуждены прервать эту программу. А сейчас мы на сцену приглашаем, точнее, это подарок от Чувашского национального конгресса, группа Яндра Юра, солист Вячеслав Христофоров. аякри ҫывӑх тӑванӑмӑрсем! Ҫакӑн пек уявсем пире питӗ кирлӗ. Ҫулталӑкра ҫакӑн пек пӗрре пуҫтарӑнса ларсан эпир чӑвашсем пурӑнатпӑр-ха. Халӗ пӗр-икӗ сӑмах каласшӑн. Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнче ӗҫленӗ май пирӗн ҫак ушкӑнта Янра юрӑ ушкӑн кӗҫех 5 ҫул ҫитет Чӑваш наци конгресӗнче. Ҫавӑнпа та унӑн президенчӗ ячӗпе Геннадий Николаевич Архипов ячӗпе сире пурне те тепӗр хут хӗрӳллӗ салам! Ырлӑх-сывлӑх телей! Паян эпир юрлатпӑр, паян эпир ташлатпӑр, паян эпир савӑнатпӑр. Яланах сирӗн тӑрӑхра, Самара тӑрӑхӗнче чӑвашлӑх вӑл пултӑр, чӑвашлӑх вӑл пурӑнтӑр, чӑваш чӗлхи Ҫакӑнта сирӗн тӑрӑхра нихӑҫан та ан ҫухалтӑр. Кун пек лайӑх алӑ ҫупсассӑн эпир ирчченех юрлама хатӗр. Халӗ вара, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, эпӗ ҫакна каласа хӑварасшӑн. Паянхи уяв лайӑх иртесси вӑл пиртен кӑна мар, сиртен те нумай килет. Ҫавӑнпа та камӑн тен ҫуралнӑ кун ҫакӑнта залра халӑхӗ питӗ нумай. Тен, хӑшӗнте пулсан юбилей, тен, хӑшӗ-пӗрисем сысна чиксе килнӗ пӗр хӗп-хӗрлӗ ларать. Паллах, арҫын. Ҫавӑнпа та ун ҫинчен пире шурӑ хут ҫине ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Вара эпир сире хамӑрӑн юратнӑ юрӑсемпе саламлӑпӑр. Халӗ кӗтсе илер сирӗн умӑрта пӗрремӗш хут Кӗмӗл сасӑ фестивалӗн лауреачӗ, юрӑҫ-композитор Аркадий Никифоров! Манпа пӗрле Алексей Шадриков. Пурте пӗрле. Сирӗн тепӗр илемлӗ юрӑ. Юрӑ ячӗ Шупашкара кил. Шупашкара пырса курӑр. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, эпӗ маларах каласа хутӑм, ҫак пирӗн Алексей Шадриков сирӗн патӑрта тата Аркадий Никифоров сирӗн патӑрта пӗрремӗш хут, ҫавӑнпа та вӗсемпе паллаштарасшӑн. Питӗ лайӑх кӑмӑла каякан юрӑҫсем. Алексей пирки каласа хӑварасшӑн, кирек ӑҫта кайсассӑн та ӑҫта кӑна пулмастпӑр эпир, яланах ҫамрӑк хитре хӗрсем ӑна яланах юратса, тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илеҫҫӗ. Концерт хыҫҫӑн вара тавлашма тӑрӑшаҫҫӗ. Паян та пирӗн пата кунта ҫыру килчӗ. Ҫак Алексей Шадриковпа паллашма юрать-ши тесе ятне каламарӗ. Концерт хыҫҫӑн паллах паллашма пултаратӑр. Пырса Веҫех калас-и? Хӑй ҫамрӑк пулсассӑн та вӑл питӗ пуян пурӑнать. Виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттерте пӗр пӗччен. Килӗнче вара виҫӗ машина. Пӗри швейный, тепри стиральный тата тепӗрне пӗлетӗр-и? Ҫӳҫелекенни пӗчӗкки. Сирӗн умӑрта Алексей Шадриков, Аркадий Никифоров! Тата Надежда Воробьева. Шупашкара кил. Карӑмӑр пурте пӗрле. Пурте пӗрле. Шупашкара кил, Шупашкара пулӗ,